Prynhawn da bawb, croeso i ail sesiwn e-hangu Gorwelion Cyfrinachau Curo. Mae'r sesiynau yma'n arbennig ar eich cyfer chi, ddysgwyr talentog blynyddoedd 5 a 6, i danio chwilfrydedd am eithrin hyder mewn mathemateg a datrys problemau. Ac mae'n braf iawn eich cael chi gyda ni heddi. Siwan Richards o Ysgol ydw i ac yn ymuno gyda fi heddi eto mae'r darlithiwr Dr Geraint Palmer. Prynhawn da Geraint. Prynhawn da Sylwan a prynhawn da pawb. A mae Dr Thomas Woolley gyda ni hefyd, y ddau o Ysgol Mathemateg Prifysgol Caerdydd. Nawr te, ni'n mynd i fynd trwy ambell gêm fach arall heddi mwyn gweld os oes cyfrinachau tu ôl i'w datrys nhw. Nawr te, fel mae rhai o'ch chi siŵr o fod yn gwybod, byddwn ni'n gwneud y cyfan trwy menti, felly ymunwch gyda'ch dyfais gan ddefnyddio'r cod QR neu trwy'r ddolen ar y we a rhoi'r pin i mewn. Fi'n gweld bod cwpl o'ch chi'n am barod gwych. I'ch atgoffa chi, mae'r camerâu, y meicroffonnau a'r chat i ffwrdd ar eich ochr chi ac mae'r sesiwn yn cael ei recordio. Ond pidwch becso, byddwn ni'n gwneud digon o dasgau ac ateb cwestiynau wrth i ni fynd trwyddi. Felly, gwrandewch yn astyd. Felly, Geraint, sut wyt ti heddi? Ti'n o reit? Good, diolch. Mae'n oer iawn. Mae'n oer yn dywi, oed. Oer lawr yn Gaerdydd y ti? Ydy, oer iawn. A fan hyn yn y gorllewin. Yna fe, dim ots. Fi'n credu, nawn ni ddechrau yma, 50 o ddysgwyr gyda ni ar y menti ar hyn o bryd, Geraint. Bydd yr cod, e-bost, y wefan i ymuno yn aros ar y brig am bach, felly os nag ych chi wedi cael cyfle i ymuno, allwch chi wneud hynny. Felly, diolch Geraint, bant â ni. Prynhawn da pawb. So heddiw, ni'n mynd i edrych ar cwpl o broblemau mathemategol, cwpl o broblemau, a ni'n mynd i edrych ar cwpl o technegau gwahanol o ddatrys rhain, technegau sy'n defnyddiol iawn i ni fel mathemategwyr, a sdim angen lot o meddwl mathemategol, sdim angen lot o adio, tynnu, llosi, ni just angen dechrau meddwl yn rhesymegol. So'r tasg cyntaf neu'r problem cyntaf yw'r problem o bwyso ceiniogau. So fel chi'n gweld, mae da ni clorian fan hyn a pentwr o geiniogau. So yn gyntaf mae'n gwybod, i chi'n gwybod sut mae clorian yn gweithio. So mae clorian yn gweithio os ni'n pwyso rhywbeth, os ni'n rhoi rhyw gwrthrych ar un ochr y clorian a gwrthrych arall ar yr ochr arall, bydd y clorian yn dangos pa wrthrych sydd fwyaf trwm, gan bod un ochr yn disgyn a'r ochr arall yn codi fyny. Achos falle bod lot ohono ni ddim yn defnyddio clorian fel yna erbyn hyn, ydyn ni Geraint? Felly bod ti moyn nhw'n hafal yn dyfynnu, gweld pa un sy'n mwy trwm a pa un sy'n mwy ysgafn yn dyfa? So fel oedd Sylwan dweud, falle bod y dau gwrthrych i chi'n pwyso yn hafal a bydd y clorian ddim yn symud o gwbl. Neu bydd un yn fwy trwm na'r llall a bydd un ochr yn disgyn. Da iawn. Symud i'r sleid nesaf. Felly mae yna problem da ni fan hyn. So mae gen ni'n glorian a 3 ceiniog. Mae un o'r geiniog yma yn drymach na'r lleill, ond maen nhw'n edrych yr un peth. Ni methu edrych ar nhw a gweld pa un o'r drymach. Felly sut allan ni weld pa ceiniog sydd fwyaf trwm? Fi'n credu gadw ni'r dysgwyr i feddwl am funud a gweld sut allan nhw, beth maen nhw'n meddwl allan nhw'n wneud, Geraint, i weld pa un sydd fwyaf trwm? Fi'n ma'n gweld beth yw syniadau chi a sut ni'n gallu gweld pa ceiniog sydd fwyaf trwm. Reit. So rowch chi mewn fyna, beth byddech chi'n wneud? Mae rhywun wedi gweud pwyso nhw, mae hwnna'n ddechrau da, yn dweud? Good, mae da chi clorian, chi'n gallu pwyso nhw. Ond beth yw'n golygu? Beth chi'n meddwl, beth chi'n golygu gan pwyso nhw? Mae 2 ochr ar y clorian a 3 ceiniog. Dyna fel, cwpl yn gweud pwyso nhw, ond fel mae Geraint yn gweud,
Siwt fyddech chi'n neud na? Reit, dir y weld. Rhywbeth sy'n bwysig iawn yn mathemateg yw i fod yn glir iawn yn eich atebion. Felly mae Reit. pwyso nhw ddim yn glir iawn. Mae rhywun wedi dweud pwyso 2. Beth yn golygu gael pwyso 2? Reit, mae'n arall wedi dod mewn, dyna fi gweld lle rannu fe. Reit, beth am hwn nawr dy Geraint? Rhoi yr un cyntaf ar y glorian yn erbyn yr ail, cyntaf ar trydydd, a'r ail yn erbyn y trydydd. So chi'n mae'n cymharu 2 ceiniog, a chi'n mynd i cymharu pob par posib o geiniogau, ie? Ie, gwych, da iawn. Felly bydd hwn yn dweud wrth chi, p'un yw'r un fwyaf trwm. Faint o weithiau, os chi'n dilyn y techneg hwn, faint o weithiau bydd angen defnyddio'r clorian? So bydd angen cymharu ceiniog 1 a 2, bydd angen cymharu ceiniog 1 a 3, a bydd angen cymharu ceiniog 2 a 3. Felly bydd angen pwyso 3 gwaith yn y techneg hwn. So ddim lot o waith, ond mae dal gormod o weithiau. Gallwn ni pwysio rhain yn ffordd lot gloiach, ond defnyddio'r clorian unwaith. Gallwn ni symud ymlaen. Diolch yn fawr am eich atebion fyna. Felly, os y ni'n defnyddio'r clorian unwaith, bydd un ceiniog i ni ddim yn cymharu. Ni ond yn mynd i cymharu 2 o'r ceiniog yma, bydd un ceiniog i ni ddim yn cymharu. Mae yna cwbl o sefyllfeydd gwahanol gallwn ni fod ynddo. Naill ai gallwn ni fod yn sefyllfa 1, lle mae'r clorian ddim yn symud. Be bydd hwn yn golygu? Os yw'r clorian ddim yn symud, mae'r 2 ceiniog i ni wedi pwyso yn hafal, felly rhaid fod ceiniog ola yw'r ceiniog fwyaf trwm. Yr un nathon ni ddim pwyso yw'r ceiniog fwyaf trwm. Neu, os ni'n sôn ymlaen, neu gallwn ni fod yn sefyllfa 2, lle ni'n cymharu 2 ceiniog, a mae un yn disgyn a mae'r llall yn codi. Mae hwn yn golygu bod un o'r ceiniog yma yn drymach na'r llall. Ni'n gwybod dim ond un o'r geiniog yma sy'n pwyso'n wahanol i'r lleill, felly yr un sydd wedi disgyn yw'r un drymach. Felly dim ond un waith mae angen defnyddio'r clorian, a be bynnag sefyllfa i ni mewn, ni'n gallu dweud pa ceiniog yw'r un fwyaf trwm. So, ife achos taw dim ond 3 ceiniog sydd â ti fyna, Geraint? Ie, dim ond 3 ceiniog, gyda 3 ceiniog, a mae un yn wahanol, dim ond unwaith sydd angen defnyddio'r clorian. Os ni'n symud ymlaen, Siwan, gallu gweld yn y 2 sefyllfa yma, os ni yn sefyllfa 1, ni dewis 2 ceiniog ar hap randomly, ac os yn sefyllfa 1, mae'r 2 ceiniog yma ddim yn symud y clorian, mae'r 2 ceiniog ar y clorian yn pwyso'n hafal, a'r un heb pwyso yw'r un fwyaf trwm. Neu, i ni yn sefyllfa 2, lle mae un o'r geiniogau wedi disgyn, a dyna yw'r un fwyaf trwm. Felly, dim ond unwaith sydd angen defnyddio'r clorian. Reit, unwaith. Iawn, syml, fel ti'n esbonio fe. Syml. So gobeithio chi wedi deall hwnna. Nawr let's dechrau meddwl am sefyllfa arall. Nawr mae un glorian dyn ni, a 9 ceiniog. A dim ond un o rhain sy'n drymach na'r lleill. Sut allwn ni defnyddio'r clorian i ffindo pa ceiniog yw'r un trymaf, a sut allwn ni defnyddio'r clorian yn nifer lleia o weithiau? Gyda 9 ceiniog nawr. Gyda 9 ceiniog. A ni'n mynd i gadael i chi dechrau meddwl am hwn. Ni'n meddwl bod cwis dyn ni, gall chi rhoi eich atebion, danfon eich atebion draw i gweld beth yw'ch syniadau chi a sut i gallwn ni pwyso'r ceiniogau hyn. So mae 9 ceiniog dy gynnu trwy hyn. So sut bydden ni'n defnyddio'r glorian? Pawb yn meddwl ac yn pendroni nawr, fi'n credu, Geraint.
Right, mae rhywun wedi gweud, pwyso nhw yr un ffordd ag o'r blaen. Yr un ffordd ag o'r blaen, felly oedd dim ond 3 ceiniog dyn ni o'r blaen, felly y tro yma, os ni'n rhoi 2 ceiniog ar y glarion, bydd 7 ceiniog ar ôl. Felly, os ni'n rhoi 2 ar y clorian a mae 1 yn disgyn, ni wedi ffindio'r un fwy o trwm. Nes i roi 2 ar y clorian a dim byd yn symud, pa un o'r 7 arall sydd yr un fwy o trwm? Dyn ni ddim yn gwybod. Felly, os yna techneg arall. Pwyso nhw 2 ar y tro, mae rhywun arall wedi gweud. Felly wyt ti'n meddwl, dylwn ni hollti'r 9 ceiniog yma mewn I barau, so bydd 4 par ac 1 ar ôl, ac ar gyfer pob par, nawn ni pwyso nhw, gweld os yw un yn trymach na'r llall. Os na, symud ymlaen i'r par nesaf. Gweld os yw un yn drymach na'r llall. Os na, symud i'r par nesaf. Gweld os yw un yn drymach na'r llall, symud i'r nesaf. Ac os na, rhaid fod y ceiniog ola. Hwna'n swnio fel lot o waith ydyn nhw, Geraint? Swnio fel lot o gwaith. Faint o weithiau bydd angen ni defnyddio'r clorian y tro yna? Bydd angen gwneud y par cyntaf. Os yw hwnna ddim yn gweithio, bydd angen ni wneud yr ail par. Os yw hwnna ddim yn gweithio, y trydydd par. Os yw hwnna ddim yn gweithio, y pedwerydd par. So bydd angen ni defnyddio 4 gwaith. Sy'n okay, ond mae'n lot fwy o weithio na sydd angen. Ni wedi cael lot o pwyso 4 ar y tro, pwyso 3 ar y tro, pwyso 2 ar y tro. Rwy'n fan hyn yn gweud rhoi 4 ceiniog ar bob ochr a rhoi yr un olaf ar un o'r ochrau. Felly nawr ni'n dechrau meddwl am cyfuno ceinogau mewn I grwpiau. So os ni'n rhoi 4 ar un ochr y clorian, 4 ar ochr arall y clorian ac ar un ar ôl. Os dyw'r clorian ddim yn symud, yna yr un sydd ar ôl yw'r un drymach. Os yw'r clorian yn symud, beth yw hwn yn dweud wrthyn ni? Mae un o'r grwpiau yma yn drymach na'r llall. O leia, mae hwn yn dweud wrthyn ni bod y 5 ceiniog arall I gyd yn hafal, a nawr ni wedi newid y problem o problem gyda 9 ceiniog I problem gyda 4 ceiniog. Sy'n neis, da iawn. Allan o'r 4 ceiniog hynna, be byddwn ni'n neud? Gallwn ni wneud yr un peth eto, gallwn ni pwyso 2 a 2 I gweld pa grŵp yw'r un trymaf, a wedyn, unwaith ni'n gweld pa grŵp yw'r un trymaf, pa par yw'r trymaf, pwyso 2 a 2. Felly, bydd angen defnyddio'r clorian 3 gwaith. So ni wedi gwella'n barod. Ni wedi mynd o 4 I 3. Oes na ffordd arall. Unrhyw syniadau arall? Lot o'r un pethau, un fan hyn, ond eitha tebyg fi'n credu o hwn, dyna weld defnyddio 4, os un yn drymach, gwneud efo 2 a 2, wedyn 1 a 1. Da iawn, union be o'n i'n trio disgrifio, ond wnaethoch chi disgrifio'n gwell na fi, da iawn. Da iawn am yr holl ymatebion, yn dyfe Geraint, maen nhw gyd yn gret yn dechrau meddwl. Da iawn. I ni da'n gilydd wedi gweld bod ni'n gallu ffindo pa un yw'r un drymaf gyda 3 pwysiad o'r clorian. Ond, mae yna ffordd o wneud hwn gyda ond 2 pwysiad o'r clorian. Ni symud ymlaen. Dyna weld. Nawr te. So, os I ni'n cyfuno y ceiniogau yma mewn I 3 grŵp o 3, yna, yda ni 3 peth, a mae un o'r grwpiau hyn yn wahanol i'r lleill. Mae hwn edrych yn lot fel be wnaethon ni gyna, gyda 3 ceiniog a 1 ceiniog yn drymach na'r lleill. Jyst gwyd maen nhw'n grwpiau o geiniogau nawr, dwi'n ddim yn gwneud unrhyw gwahaniaeth, felly gallwn ni defnyddio 1 pwysiad o'r glorian I weld pa grŵp sydd yn tryma. Felly os ni'n cymaru 2 grŵp a maen nhw'n aros yn gyson, yna y grŵp sydd ar ôl yw'r tryma. Os na, bydd 1 grŵp yn disgyn a hynna yw'r grŵp tryma. Ar ôl ni'n gwybod pa grŵp sydd y tryma, 3 ceiniog sydd ar ôl I gymaru, a dyna union yr un techneg ac o'r blaen. Gallwn ni pwyso 2 yn nhw. Os yw 1 yn disgyn, dyna yw'r tryma. Os na,
y ceiniog sydd ar ôl yw'r tryma. Felly nawr, ni ond i defnyddio'r clorian dwywaith. So ni moyn mynd lawr i 3 yn dyn ni, Geraint? Ie, so'r techneg hwn, y techneg ni wedi dangos fan hyn, wathyn ni trosi'r problem, neu troi'r problem, i mewn i'r problem i ni wedi gweld o'r blaen. Ni barod wedi gweld sydd i defnyddio clorian i ffeindio'r peth tryma allan o 3 peth. Y 9 peth, ni allu grwpio nhw i mewn i 3 grŵp, felly ni allu gweld dyna'r union yr un problem o'r blaen. Ni wedi trosi'r problem mewn i problem ni wedi gweld o'r blaen. Gret. A fi'n credu bod da ni enghraifft gyda bisgedi tro hyn. OK. Nawr, meddylia am popeth chi wedi gweld yn barod gyda'r pwyso'r ceiniog. Nawr mae da ni 6 bisged. Mae un o'r bisgedi yma yn trymach na'r lleill. Sut allwn ni defnyddio'r clorian i ffeindio'r bisged tryma mewn y nifer lleia o bwysiadau? Right. Gan feddwl nôl am beth ni wedi dysgu dy ti nhw, Geraint. Ie. Cofio, y techneg nes i dweud oedd, i ni'n gallu trosi'r problem yma mewn i problem i ni wedi gweld o'r blaen. Right. Sut fyddech chi'n ffindio'r bisged sy'n pwyso fwyaf? Mae, beth sydd yn mynd mewn lot o ymatebion yn dod mewn da iawn chi. Right. Gwahanu nhw mewn i 2 grŵp. OK, mae hwn yn syniad da iawn. Os ni'n gwahanu nhw mewn i 2 grŵp, bydd ni 2 grŵp o pethau, bydd un yn fwy trwm na'r llall, ac bod un yn nhw'n cynnwys y bisged tryma. Ni'n gwybod sydd wedi defnyddio clorian i cymaru 2 peth. Felly ni defnyddio'r clorian, ffindo pa grŵp sydd tryma. Yn y grŵp yna, mae yna 3 peth, a ni'n gwybod sydd wedi defnyddio'r clorian unwaith i ffindio'r peth tryma allan o 3 peth. Felly yn y techneg hwn, dim ond 2 waith sydd angen defnyddio'r clorian. A dyna yw yr ateb gorau. Da iawn. Da iawn. Yeah. Os yna unrhyw syniadau eraill, achos mae ffordd arall o'n neud hyn. Fi wedi cael un fan hyn, Geraint, pwyso 3 a 3 wedyn, un ochr, os yw un ochr yn drymach, tynnwch un bisged ar y tro. OK, mae hwnna'n ddiddorol. So, os ni'n pwyso 3 a 3, ni'n pwyso unwaith. Wedyn, os ni'n cymryd, bydd angen cymryd bisged o'r 2 ochr. Os yw'r clorian yn aros yn hafal, os yw'r clorian yn aros ddim yn aros yn hafal, os yw'r clorian ddim yn mynd nôl i hafal, yna ni wedi cymryd 2 bisged hafal allan. Os yw'r clorian yn mynd nôl i hafal, yna ni wedi cymryd un o'r bisgedi yma yn trymach na'r llall. Ond unwaith bydd ni'n gwybod hwnna, bydd angen defnyddio'r clorian unwaith eto i gweithio ma pa bisged allan o'r 2 ni wedi cymryd off yw'r tryma. So mae'n syniad rili dda, ddim quite mor dda ar 2 pwysiad ni wedi gweld o'r blaen. Hwna yw beth ti wedi sôn am yn barod. Fe rhowch y bisgedi mewn i grwpiau 3 a wedyn pwyso y bisgedi o'r grŵp trymach. Ie, da iawn. So allan ni hollti'r bisgedi mewn i 2 grŵp o 3, ffindo pa grŵp yw'r tryma, a wedyn allan o'r 3 bisged yna, defnyddio'r un techneg to i ffindo pa bisged sydd yn tryma. Y ffordd arall sydd yr un techneg rili, nes i newid trefn o wneud pethau, gallwn ni hollti'r 6 bisged yma mewn i 3 grŵp o 2, mewn i 3 par. Defnyddio'r techneg cyntaf yna o cymaru 3 grŵp unwaith ar y clorian, i ffindo pa par o bisgedi sydd tryma. Wedyn allan o'r par yna, just pwyso'r 2 bisged yn erbyn I gilydd. Ie. Felly 2 ateb sydd fan hyn, mae'r 2 ateb yr un peth,
a y ddau ateb yn rhoi ateb o 2 defnydd o'r glorian. Gwych. O, Ocê, dyma da Lun iawn, yn pawb. dangos, beth o ti'n sôn am yn fe. Na ni, gallwn ni... Naill ai, gallwn ni holli mewn i 3 grŵp o 2 bisged a defnyddio'r techneg yma, neu holli nhw yn hanner cyntaf, a wedyn pob hanner defnyddio'r techneg hon. Gret. Da iawn chi, yr holl ymatebion oedd yn dod mewn. Cofiwch fel oedd Geraint yn gweud, i ymateb gyda mathemateg, mae eisiau esbonio'n llawn yn os e Geraint i wneud siŵr bod ni'n deall yn gywir ac yn ateb y cwestiwn yn gyflawn. Felly cofiwch na tro nesaf nawr. Reit, ewn ni mlaen i cwiz ar beth ni wedi dysgu gyda'r ceiniogau a'r bisgedi. Ble mae'r darn arian tyma fan hyn? Nawr fi'n gwybod mae'r llun yn go fach, felly sori am hwnna, ond yn y llun rhif 1 mae gyda ni coch, a wedyn glas, mae gyda ni melyn, ac yna mae gyda ni gwyrdd. Felly ble mae'r darn arian tyma fan hyn? Mae'r ymatebion yn hedfan mewn. Dewch i ni gael gweld y lle ni arni. Melyn yn dangos ar y glorian fyna, neu fe Geraint? Da iawn pawb, ni wedi gweld bod clorian pan ni'n cymharu 2 peth, mae'r peth trymaf yn disgyn. Da iawn. Da iawn. Reit, yr un nesaf. Gan weithio'n systematig, beth yw'r nifer lleiaf o bwysiadau fydd angen mwyn darganfod y darn arian trwm? Na gwestiwn mawr. Mae yna 9 geiniog fan hyn. Beth yw'r nifer lleio o weithiau sydd angen defnyddio'r clorian i gweithio allan un o'r fwyaf trwm. Meddyliwch nôl am beth mae Geraint wedi bod yn siarad amdano gyda ni am y ceiniogau yma. Da iawn chi, mae'r ymatebion yn dod mewn. Dewch i ni weld lle ni arni de. Mae 17 yn gweud 2 Geraint, a mae 24 yn gweud 3, a cwpl yn gweud 4 a 5. Felly os chi wedi dweud 3, mae'n edrych fel mae yna 3 pentwr o geiniogau gyda ni. 3 pentwr o geiniogau, ond dim ond 2 defnydd o'r glorian sydd angen, achos mewn gyda 3 peth, gallwn ni defnyddio'r glorian unwaith i gweithio mas p'un yw'r tryma, felly gallwn ni darganfod pa pentwr yw'r tryma. Wedyn, yn y pentwr yna, mae yna 3 ceiniog, felly ni gallwn ni defnyddio'r clorian yma'r ail waith i gweithio mas pa ceiniog yn y pentwr trwm sydd fwyaf trwm. Wych. Gret. Wel, diolch Geraint. Ni'n symud mlaen nawr i'r gêm pacio, yndyn ni? Gêm pacio. Fi'n siŵr bod pob un o chi wedi gorfod pacio bag, pacio ces i fynd ar gwyliau rhywle, falle, i fynd ar drip rhywle. A mae pacio cases a pacio car lan gyda boxes yn problem mathemategol anodd iawn. Felly gawn ni weld enghraifft o'r broblem. Mae da ni lori. Mae'r lori yma, ond yn gallu cymryd pwysau o 100 kilogram. Ac mae angen ni llwytho'r lori yma gyda boxes. Mae pob bocs yn pwyso rhyw pwys wahanol. Mae da ni bocs sy'n pwyso 5 kg, 15 kg, 59 kg ac yn y blaen. Sut allwn ni llwytho'r lori yma fel bod ni'n pacio y pwysau mwyaf ar y lori? Ni methu mynd dros 100. Bydd y lori ddim yn symud os ni'n pacio gormod ar y lori. Felly y limit ni, y peth mwyaf, y nifer mwyaf o pwysau gall y lori cario yw 100 kg. Ond sut allwn ni llwytho'r bocsys yma, faint o bocsys, a sut allwn ni dewis bocsys fel bod ni'n pacio'r lori yma gyda'r nifer fwyaf o bocsys. Felly, sut allwn ni greu 100 den, dy fe Geraint? Sut allwn ni greu 100?
Symud Dr Palmer. Felly'r atebion fan hyn, allwn ni rhoi'r bocs 59 ar bocs 28 kg ar y lori, y bocs 28, y bocs 42, y bocs 5 a'r bocs 15 ar y lori, ac yn y blaen. Un o'r ein fydden llwytho'r lori lan yn llawn gyda 100 kg. Mae'n siŵr bod lot o'r dysgwyr gyda'i nawr yn gweithio pethau mas. Sums, pwy sy'n dda gyda'i sums? Reit, da iawn chi. Dewch i ni weld lle ni arni nawr te. Ffantastig. So mae 35 o chi wedi dweud 85 a 15. A mae hwn yn gwneud 100. Da iawn. Be am y lleill? So, sneb di dewis 59 a 28. Mae 3 o chi di dewis 65 a 15 a 28. Wel, ni'n gwybod gall hwnna ddim wneud 100, achos mae 65 a 15 yn mynd i creu 80. A wedyn mae 20 arall, 20 kg arall sydd gyda ni, ond ni wedi rhoi 8 kg yn ychwanegol. Felly bydd gormod fan'na. A be am 28 a 42 a 5 a 15. Dim ond 90 mae hwnna'n creu. Felly mae 10 yn ychwanegol on. So bydd ni'n gallu roi'r bocs 28 a 42 a 5 a 15 ar y lori, ond ni wedi gwastraffu 10 kg. Felly y ffordd o creu 100 yw 85 a 15. Na ni, mae'n dangos efo na, yw e? Na ni, dyna'r ffordd o creu 100 fan hyn. Nawr, paid poeni os wnaeth chi stryglo yn neud yna. Mae 2 rheswm. Os ydych chi'n trio wneud hwn yn pen chi, mae hwn yn anodd. Mae'n anodd iawn wneud maths yn eich pen. Mae'n defnyddiol, ond mae'n anodd. Paid poeni. Erbyn hyn, a da pawb ffôn neu cyfrifiannell, allwn ni just i teipo stwff mewn. Felly paid poeni yna. Ond hefyd, mae'r problem hwn o cael set o rhifau a gweld pa un sy'n creu, pa swm sy'n creu rhifau gwahanol, yn problem anodd iawn. Does dim techneg da ar gyfer ffindo rhyw is-set o rhifau sy'n symio i rhyw rhif penodol. Mae'n problem anodd iawn. Ac fi ddim yn credu wnaeth unrhyw un ffindo'r ail datrysiad, sef, os wnaethon ni symud ymlaen, mae yna ail datrysiad sydd hefyd yn creu 100, felly ni roi'r bocs 52, y bocs 28, y bocs 15 a'r bocs 5. A bydd hynna hefyd yn creu 100 kg. A mae hwnna'n problem anodd iawn. Mor anodd, actually, bod y problem yma, os chi'n gallu ffindo techneg gwell, na just trio rhywbeth, gweld os mae'n gweithio, dwi ddim yn gweithio, trio rhywbeth, gweld os mae'n gweithio, dwi ddim yn gweithio. Os chi'n gallu ffindo techneg gwell na hwnna, mae yna wobr o miliwn o bunnoedd i chi i dangos bod yna techneg gwell. A sneb di ffindo hwnna eto. Felly os chi yn ffindo'r techneg gwell, yna anfonwch nhw mewn, falle bydd miliwn o bunnoedd da chi. OK. Allwn ni symud ymlaen. Be am y problem, yr un problem nawr, mae yna set o bocsys wahanol dyn ni nawr, ond mae lori mwy dyn ni nawr. Mae'r lori yma yn gallu ffitio 150 kg ar y lori yma. Sut allwn ni creu 150 allan o'r bocsys sydd yn hyn? Efallai dwi ddim yn bosib creu 150. Meddwl fi'n clywed yn hun. Falle dwi ddim yn bosib creu 150, ond mae gwybod os yw'n bosib neu peido yn defnyddiol iawn ac yn anodd iawn. Mae lot o rhifau fyna, dos e Geraint, i weithio trwy ddewar y teg. Oes, felly ceisiwch meddwl, sut bydd chi'n gwneud 150
allan o'r bocsys hyn. Unrhyw un, mae digon o amser ydych chi, so unrhyw un yn gallu fynd yr ateb. Mae rhywun wedi gweud 95 a 55, ond sa'n gallu gweld 55. Does dim bocs 55 nag oes e? Does dim bocs 55. Felly ni'n methu defnyddio'r datrysiad yna. Unrhyw dyfaliad arall, sydd ni gallu gwneud 150 allan o'r bocsys hyn? 95, 42, 16. Beth yw ateb hynna? 95. Dwi am cweit yn cyrraedd 150, sy'n credu. 95, adio 42, adio 16, yn rhaid ni 153, mae rhy drwm. O, just dros Rhy drwm. Felly, falle 95 yw'r problem. Falle mae'r 95 rhy drwm. Ffitio unrhyw beth arall arno fe. Ie, ti'n iawn. Os na datrysiad sydd ddim yn defnyddio'r 95 efallai. Ie, achos mae 95 arall yna, 42, 27. Fi'n meddwl mae 95 adio 42 27 rhy drwm eto. Ie, falle defnyddio llai, ond mwy o focsys o lle Geraint, yna fe? Dim y 95, angofio ni'n ti'r 95 na. Ie, fi'n meddwl mae'r 95 yn broblem. Beth arall sydd yn ni? Unrhyw dyfaliad arall dyn ni? Mae hwnna wedi dod mewn. So 52, adio 59, adio 27, adio 16. Mae ni 154, i chi dal bach yn drwm. Nawr te, beth am hwn, Geraint? 65, adio 16, adio 27, adio 42. Yn rhoi ni yn union 150, da iawn. Da iawn, pwy dan fod oedd hwnna mewn. Oedd hwnna'n problem anodd iawn. Nawr, i chi'n gallu dechrau meddwl, da iawn pe byddwn eitha, i chi'n gallu dechrau meddwl, pa dechneg wnaethoch chi defnyddio i ffindo hynny? Nathon ni fel grŵp defnyddio rhyw dechneg. So, nathon ni dechrau off yn ceisio roi'r 95 ar, a wedyn scramblo i'r bocsys eraill arall, popeth rhy drwm. Felly nathon ni gwella ein datrysiad, trwy ddim defnyddio'r 95, a wedyn dechrau defnyddio'r 65, a ffindo'r bocsys sy'n gweithio. So nathon ni trio rhywbeth, wedyn nathon ni gwella ein datrysiad. So beth byddwn ni'n galw hwnna? Trial and error falle, Geraint? Yn Saesneg, trial and error, ie. Ac yn Gymraeg, eich chi'n meddwl bydd yna? Os ni'n symud ymlaen, meddwl mae da ni quiz, sy'n mynd i ofyn yr union y cwestiwn yna. Dyma ni, reit. Beth yw enw'r system mathemategol yn y gêm pacio? Beth ych chi newydd drial i gael y 100 a'r 150 na? Canu ac adrodd, cynnig a gwella, adio a thynnu. Mae'r ymatebion yn dod mewn yn gloi. Dewch i ni gael gweld e. Nawr mae adio a thynnu falle yn gywir, ond falle bach yn gamarweiniol. Ie, nathoch chi defnyddio adio, falle nathoch chi defnyddio tynnu i wneud yr ateb, ond y techneg nes i dweud oedd chi'n defnyddio oedd nathoch chi trio rhywbeth, sef cynnig, a wedyn nathoch chi gwella'ch ateb. Felly cynnig a gwella, trial and error. Da iawn. A'r 4 ohonoch chi nath canu ac adrodd, fi'n gutted bod meics chi ddim ar. Wir. Quiz nesaf, mae da ni lori fan hyn sy'n gallu pacio 100 kg a dyma'r bocsys. Sut allwn ni pacio'r bocsys na i creu 100 kg? Ie, a mae 2 ffordd fan hyn. Felly fi'n credu bod ni wedi sôn am y 2. Ond ti'n gwybod, Geraint, shwt i fi'n gweithio hyn mas? Shwt? Sa'n gwybod ydy hwn yn cheto, ond fi'n adio lan yr unedau.
A fi'n gweld os yw e'n gorffen gyda 0 i ddechrau gyda. Ti'n Mae modd? hwnna'n nice, ie. So, ni'n gwybod, os oes ffordd o creu cant yn union, ni'n gwybod bydd yr unedau i gyd yn adio i rhyw lluosum o 10. Ie. Os oes 3 ar y diwedd, dyw e ddim yn adio i cant. Ie. So mae hwnna'n ffordd o cael gwared falle 1 neu 2, ti'n modd, falle ateb anghywir. Mae hwnna'n really, really nice os oes datrysiad sy'n rhoi ni union cant. Ti'n iawn. A ni ddim yn actually gwybod eto. Yn yr achos yn math ffyrdd. Ie, yn gwmws. Ok, da iawn. Mae bron pawb di roi ni 85 adio 15, a mae'r gweddill wedi rhoi ni ateb sy'n creu cant. Da iawn. Ie, mae'r 8 na fyna, da iawn chi, achos o hwnna'n swm mawr, ynddo fe, mae hwnna'n adio lan i gant hefyd, gwych. Ok, mae un cwestiwn bach arall dyn ni. Ie, pa ddau sy'n ffyrdd o greu 90 tro hyn? So mae 2 ateb, so cofiwch gwasgu 2 ohonyn nhw. Cymryd bach amser chwarae teg i weithio fe mas. Okay, a cofio techneg Siwan, os dyw'r unedau ddim yn adio lan i wneud lluosum o 10, dwi ddim methu creu 90. Na, ti'n iawn. Reit, dewch i ni gael gweld. Ok, da iawn pawb. Mae lot o chi wedi mynd 85 adio 5. Ie, mae hwnna'n neud 90. Gweddill ohonoch chi, mae 12 o chi wedi rhoi 28 adio 42 adio 5 adio 15. Felly, gadewch ni ddefnyddio techneg Siwan. Nes adio'r unedau, 8 adio 2 adio 5 adio 5 yn rhoi 20 i ni, sef lluosum o 10. Felly, mae'r ateb fan hyn yn mynd i fod lluosum o 10. Mae'r gweddill, mae'r unedau ddim yn adio lluosum o 10, felly rhaid i hwnna fod yr ateb gywir. Da iawn. Ie, wir. Okay, dyma'r cwestiwn olaf yn ready. Sori yma. Reit. Siwr allan gwneud 150 allan o'r boxes hyn. Ie, a oes ffordd yna fe o greu 150 yma. Felly oes neu nac oes. A newn ni orffen ar y cwestiwn yma heddi. Mae'r ymateb yn hedfan mewn. Ydych chi wedi gweithio fe mas? Maen nhw'n gweud oes. Da iawn, pawb sydd wedi dweud oes, ni wedi gweld y cwestiwn hyn o'r blaen. So'r ffordd o creu hyn oedd y bocs 65, 42, 27 ac 16. Gwych. Da iawn chi gyd. Felly diolch yn fawr pawb. Ni wedi gweld 2 techneg rili pwysig mathemategol heddi. Yn gyntaf, wnaethon ni gweld y techneg o troi problem, dieithr, mewn i problem ni wedi gweld o'r blaen. Dyna oedd y problem pwysig uniogau. A'r problem hyn, y techneg oedd cynnig a gwella, sy'n ddim yn edrych yn sophistigedig iawn, ond weithiau dyna'r gorau ni'n gallu gwneud. Felly mae'n techneg dilys iawn. Ie, wir. Diolch yn fawr i ti Geraint, o'n sesiwn gwych arall nes i fwynhau fyna, fi'n gobeithio bod y dysgwyr wedi hefyd. Diolch i chi gyd am ymuno a welyn nhw chi wythnos nesaf. Diolch yn fawr, hwyl am y tro. Diolch yn fawr.